Beim Chrischkinnel von Hanns Glückstein. Beim Chrischkinnel is jetzt en Riesebetrieb. S is Lewe bis nachts als um 12. E Renne un Haschte, Gewussel un Gschieb un sämtliche Engelcher helfen. Do werren Paketcher un Kischtcher gepackt un Schachtle un Dudde un Päckcher. Dazwische, do werren ach Niss als geknackt un Äppel gemampft aus de Säckcher. Oh je, was hawwe die Engel zu due, was missen se Spielzeig sortiere. Die Zeit drängt wie bsesse, die laaft grad devun, do heeßt's, möglichst schnell zu hantiere. Uf jedes Paket kummt en Tannezweig druff, mit Bändcher, mit farwische, gschleppelt. Ob Schockelgaul, Balle, ob Bobb oder Muff, s werd alles recht zierlich verknippelt. Wie froh sin die Engel, wann alles dann klappt. Vergniecht dun se lache un singe. Uf jedes Paket werd en Zettel gebappt, wohi mer die Sache muss bringe. Dann werren beguckt noch die Wunschzettel froh un geprüft, ob die Wünsch all erfüllt sin. Sie schnaufen erscht uf, wann de Bscherowend is do un sehnliche Kinnerträm gstillt sin.